Юхебилюлугар учитель года Западной Якутии учиталлар иккердаларыгар көрүү конкурс болла. Манна каздалуу сүйраган кыгаларттан упутта учуталлар мооннулар күрәхтәһи сүрүнчаһа ахага суругы ыты болла. Кыйлах сыл бастың учуталар республикатагы күрәхтәһиге кыттыга. Үйәһә бүлігі түрдістігілін ұтылары учуталар иделерін тахамын үрдетер сыллағы учитель года Западна Якутии күрәқ быйыл Александр Миронов үтіі аты гарананна. Манна бүлі бәлі оғлустарын тәңген намтан, горнайтан оны таттаттан барда 11 учутал кытыннылар. Күрәқтәхи сүрін түхімеға ахаға сұруғы ыты. Қаз бидді учутал біліні берәрігер оғын терехентардан темені кеңнігар ерігар арас немалары туханар. Бу олонқо оғыларға задания бұхытынан, фрагменттарынан, схема бұхытынан берілі Бу фрагменттардан тақсаннар оғылар бу урок бар, моральные ценностар, моральные нормы, человечность, вечные вопросы человека, день обществоведческой терминнары арайдылар, онна бәләргәр хыл хорыктыр орыннылар. Билулуһун халбакор тоскотын физикага чутала Вячеслав Яковлев 7 класс өйрәнәчләргә салгын баттагына кие хәттектерге хайдак җайрын тугынан ул сумсыгуталак жаргы ыытта. Кини ого бүкемгә бартын тутан хабан көрәр саха болан физика соконнарын өйрәтергә раз опыты туханы өйрәнәче теменен түргәне гылнаргар төһү күз боларын белетир. Үз көннәк кен кабаннак конкурс түмгүнән жүлүр себәбе харытынан учитель года Западна Якутия конкурс кыйлагынан горный лугутта математика чуталан Юргун Павлов аттанна. Горный лугун басыкытын кыттар бөрүп күрәхтәйгә, онна булына күрәхтәйгә кален бәяме улуспын көмескә кәлбитем, онна чөй багайта колора булгана кытынның дигән атыбын. Кыйлах салгы республикатагы сыл бастың учутала конкурска кыттыга. Василина Федотова, Александр Адамов, Герасим Хобусаров, Саха телевидениете, Юэхэ бүлү.